Austatud Riigikogu, palun võtke istet! Suur tänu! Austatud Riigikogu, meie täiskogu istung algab täna Riigikohtu liikme Velmar Breti ametivande andmisega. Palun, Velmar Brett! Austatud Riigikogu esimees, hea Riigikogu, tõotan jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Tõotan mõista õigust oma südametunnistuse järgi kooskõlas Eesti Vabariigi põhiseaduse ja seadustega. Head kolleegid, nüüd on arupärimiste ja seaduseelnõude üleandmise aeg. See aeg sai mööda. Palun kohaloleku kontroll. Istungist võtab osa 70 saadikut. Tänane esimene päevakorrapunkt, Vabariigi Valitsuse algatatud kohtute seaduse ja kriminaalmenetluse seadustiku muutmise seaduseelnõu 776 SE teine lugemine. Palun ettekandjaks põhiseaduskomisjoni esimehe Marko Pomerantsi. Tere hommikust ja eesistuja, head kolleegid! Teie ees on kohtute seaduse ja kriminaalmenetluse seadustiku muutmise seaduse eelnõu teise lugemise materjal. Riigikogu põhiseaduskomisjon arutas muudatusettepanekute esitamist selle aasta 21. jaanuaril. Tähtajaks ühtegi muudatusettepanekut ei laekunud, aga põhiseaduskomisjon otsustas omapoolselt siis teie ette esitada kaks muudatusettepanekut seoses kohtute seadusega. Ja esimene seaduse muudatus on seotud Riigikogu töö ratsionaalsemaks muutmisega. Ja tegemist on siis olukorraga, kus täna Riigikohtu liikme kinnitab ametisse Riigikogu, aga kui töö on tehtud, vaev on nähtud ja Riigikohtu liige soovib minna pensionile, siis tema vabastamine toimub ka läbi Riigikogu. Ja selline protseduur on pehmelt öeldes mõtetu. Ja seetõttu põhiseaduskomisjon paneb teie ette muudatusettepaneku, mille siis on järgmine. Riigikohtu liikmed vabastab ametist Riigikogu Riigikohtu esimehe ettepanekul välja arvatud käesoleva paragrahvi lõike 1 punktides 1 ja 2 sätestatud juhul, kui Riigikohtu liikmed vabastab ametist Riigikohtu üldkogu Riigikohtu esimehe ettepanekul. Ja need kaks juhtumit oleks siis vanuse tõttu ja omal soovil lahkumine.
et ei saa olla mingisugust sellist asja, et kolleegid siis Riigikohtus üldkogus tahaksid kuidagi kambakaga lahti saada mõnest oma kolleegist, et selline võimalus puudub, aga kui inimesel on vanus saabunud või ta soovib omal soovil lahkuda Riigikohtu teenistuses, siis ei peaks seda meie siin hääletama ja väga naljakas või täitsa absurdne oleks olukord, kus me ütleme, et ei, sa ei saa pensionile, sest me oleme siin niimoodi otsustanud. Kui tuua mõnda analoogi, siis analoogiks Riigikohtu esimehe väitel on õiguskantsleri asetäitjate nõunike ametisse määramine, kus Riigikogu määrab nad ametisse, aga vabastamises ei osale. See on esimene muudatus ja teine muudatus puudutab siis seaduse jõustumist, et kui seadus üldiselt jõustuks 1. jaanuarist 2020, põhjuseks on see, et seaduse rakendamiseks on vaja riigieelarvelisi vahendeid, siis selle seaduse üks punkt, mis puudutab siis kohtunike kandidaatide valimist, et see jõustuks üldises korras, kuna selleks ei ole täiendavaid rahalisi vahendeid vaja. Ja et ei jääks tähelepanuta, kuna see ei kajastu põhiseaduskomisjoni protokollides, siis antud seaduse eelnõule on saatnud oma arvamusega Eesti kohtunike ühing märgukirjana ja loomulikult nad toetavad kohtunikele valvaja eest lisatasu maksmist ja leiavad, et see on ülioluline, aga samal ajal toovad nad välja ka oma sellise eriarvamuse või mõtlemiskoha meile, milles siis Eesti kohtunike ühing leiab, et kohtunike pikaajaliselt teenistuses jätkamise kindlustamiseks tuleks ühe olulise samuna taastada kohtunikele lisatasude maksmine teenistuse aastate eest, mis 1. juulil 2013 jõustunud seaduse muudatusega kaotati. Allakirjutanud siis Indrek Parrest, kohtunike ühingu esimees. Põhiseaduskomisjonil on ettepanek nii meie muudatusettepanekud neid loomulikult toetada, ja siis teeme ettepaneku selle eelnõu teine lugemine lõpetada ja kui nii peaks juhtuma, siis tuleksime selle eelnõu kolmanda lugemisega saali 20. veebruaril ja ettepanek on sel juhul see eelnõu seadusena vastu võtta. Aitäh! Suur aitäh! Enne seda on veel küsimuste voor ja läbirääkimised. Urve Tiidus, palun! Ja aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja. Mul tekis küsimus selle kohta, et Riigikohtu liikmed, kui nad jäävad pensionile või vabatahtlikult lahkuvad ametist, ei pea tulema enam Riigikogu ette ja ütlesite, et see on mõistlik ja mina toetan ka, et see on igati loogiline. Siiski, miks tollal selline otsus tehti? Kas see oli mingi rituaalne tähendus või tal oli siiski mingi takistamise soov? Aitäh. Ma saan ainult avaldada arvamust, mille sisu on see, et kui üks institutsioon nimetab siis kohtunike ametisse, et siis see sama institutsioon ka vabastaks, mis iganes see põhjus on. Aga me oleme ju elus edasi arenenud ja ratsionaalsus on muutunud argumendiks. Auväärt ettekandja, teile rohkem küsimus ei ole. Kuna tegemist on teise lugemisega, siis avan läbirääkimised eelnõu sätete aruteluks kõigile soovijaile. Seda soovi ei ole. Eelnõule 776 on esitatud 2 ettepanekut. Vaatame nad ühes koos läbi. Mõlemad on esitatud põhiseaduskomisjoni poolt ja otsuski on ühine arvestada täielikult. Esimene, teine muudatusettepanek esitatud põhiseaduskomisjoni poolt, juhtivkomisjoni otsus, arvestada täielikult. Seega on eelnõule 776 esitatud muudatusettepanekud läbi vaadatud. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 776 teine lugemine lõpetada. Teine lugemine on lõpetatud. Tänane teine päevakorrapunkt. Riigikogu liikmete Andres Metsoja, Raivo Aegi,
Tarmo Kruusimäe, Helir-Valdor Seederi, Priit Sibula, Aivar Koka, Sven Sesteri, Viktoria Ladõnskaja-Kubitsa, Maire Aunaste, Marko Pomerantsi, Mart Nuti, Valeri Korbi, Jaanus Karilaidi, Märt Sultsi, Inara Luigase ja Tanel Talve algatatud Vabariigi Valitsuse seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse Keskkonnaameti ja Keskkonnainspektsiooni ühendamine eelnõu 789 esimene lugemine. Marko Pomerants ettekandjaks, palun kõnetooli. Ja tere taas, seekord uues rollis algatajate esindajana ja kogu sellest valikust ilmselt ka, mitte et keegi teine sellega hakkama ei saaks, hästi saaksid ka ilmselt loogiline valik teemakäsitluse kontekstis. Küll teise numbriga, aga selline seaduseelnõu on meie ees juba korra olnud ja selle jõustumisest jäi siin saalis puudu kaks häält. Võib öelda, et see on mu lihtsalt isiklik hinnang täiesti põhjendamatult. Ja see on siis olnud põhjuseks, miks eelnimetatud algatajad otsustasid ikkagi selle Keskkonnaameti ja Keskkonnainspektsiooni ühendamise õigusliku aluse loomisega edasi minna ja seaduse eelnõu oma sisult ongi väga lihtne, kuigi ta eeldab endas või kätkeb endas üle 30 seaduse muutmist. Eelnõuga siis nähaks ette, et Keskkonnaameti ja Keskkonnainspektsioon korraldatakse ümber ning ühendatakse Keskkonnaametiks ja loogiline on see, et see ei saa toimuda enam 1. veebruariks 2019, nii nagu oli siis eelmise eelnõuga plaanis, see kuupäev oleks juba sellel reedel, aga ettepanek on siis ühendamine läbi viia 1. aprilliks 2019, pole aprillin ali. Asutuse ühendamisega seotud toimingud teeb Keskkonnaministeerium ja mis puudutab neid ülejäänud seaduste muudatusi, siis läbivalt on selle muudatuse sisuks see, et sõna Keskkonnainspektsioon vastavas seaduses muudetakse Keskkonnaametiks, mis saab olema selle asutuse nimi. Juba tänasel päeval on asutusel üks juht, Riho Kupart, kes on Keskkonnaameti peadirektor ja sisuline töö toimub ühtsuse vaimus. Algatajatena palume teie toetust, et juriidiliselt saaks ka see ühendamise protsess korralikult läbi viidud. Aitäh! Ettekandjale on küsimusi. Keit Pentus-Rosimannus, palun! Aitäh, hea juhataja, austet ettekandja! Selle sama sisulist eelnõu Riigikogu suur saali toetanud põhjusel, et Keskkonnainspektsiooni sisuliselt ikkagi kaotamist ei peetud mõistlikuks ega heaks mõtteks. Kas see eelnõu, mille ettekandja või mille esitaja te praegu olete, kas see eelnõu sisulises mõttes on ikkagi täpselt sama, mille me korra juba oleme tagasi lükanud, ehk siis Keskkonnainspektsiooni eraldiseisvana kaotamine või on seal ka sisulisi, no ma ei tea, muudatusi võrreldes varasema eelnõuga, mis läbi kukkus? Aitäh! Aitüma! Tegemist ei ole Keskkonnainspektsiooni kaotamisega, vaid Keskkonnaameti ja Keskkonnainspektsiooni ühendamisega ühiseks ametiks, kus mõlemal poolel on omad avalikud funksioonid, mida nad täitma peavad, nii et siin ei ole läbi viidud muid muudatusi ja see, mis puudutab selle võimaliku asutuse saamislugu nende tänaste juhtide vaatevinklist, et selles arutelus mina ei ole osanud küll, aga Keskkonnakomisjoni esimees Rainer Vakra on peagi Keskkonnakomisjoni poolse ettekandega teie ees, eks ta siis saab vastata, et mis olukord on. Ja te ise olete ju kursis ka tegelikult. Aitäh! Palun, Barbi Pilvre! Aitäh! Mäletan, kui eelmine kord see saalis oli, siis enne seda mitmed metsakaitseorganisatsioonid olid väga kriitilised, et pidasid nagu vajalikuks, et need organisatsioonid oleks lahus. Et mis te sellest arvate? Aitüma! Ma olen selle seaduse algatajate hulgas. Järelikult ma toetan selle seaduse sellisel kujul vastuvõtmis, nagu ta siia on toodud. Aitäh!
Keit Pentus-Rosimannus, teine küsimus, palun. Aitäh, austatud ettekandja. No, see väide, et tegu ei ole keskkonnainspektsiooni kaotamisega, on muidugi umbes samast kategooriast kui see, et meil praegu ei ole mitte astmelist tulumaksu, vaid tulumaksuastmed. Et sisulises mõttes ju keskkonnainspektsioon eraldiseisvana pärast selle ettepaneku heakskiitmist kaob ära. Ja kui me eelmise arutelu argumentide peale mõtleme või vastuargumentide peale mõtleme, siis need olid eelkõige sellest valdkonnast, et keskkonna vastu tehtavad halvad ja kurjad teod on sedavõrd tõsised, et need järelvalve ei tohiks kuidagi hägustuda ja seda liitmist sel põhjusel ka ei toetatud. Nüüd mu küsimus, millele ma vastust küll ei saanud, on see, et kas eelnõu, mille te esitasid tee, on oma sisult täpselt sama, mis korra juba siin parlamendis läbi kukkus. Aitäh. Aitüma. Ta on samasugune välja arvatud kuupäevad. Aitäh. Peep Aru. Aitäh. Hea ettekandja. Kui siin eelmisel korral minister kaitses esimesel lugemisel analoogilist eelnõu, siis positiivse elementina jäi mitmel korral kõlama see, et kui eraldi seisvate asutustena, siis omikul sõidavad maja eest välja 2 meest ja 2 autot, siis pärast ühendamist hakkab niimoodi olema 2 meest ja 1 auto. Kas on ka muid olulisi argumente selleks ühendamiseks? Aitäh! Aitüma! Võib olla niimoodi ikkagi, et 1 mees ja 1 auto, aga see auto võib olla omikupoole keskkonnainspektsiooni poole inimeste käes ja teisel poolel siis lubade väljaandjate käes, et nii on mõistlik, et koos ei pruugigi need mingit asja olla ajada sellel inspektoril ja siis lubade väljaandjal. Aga need muud argumentid käisid ju ka siin selles eelmises debatis läbi ja mina ise pean üheks olulisemaks seda, et 2 ühe valdkonna ja ühtede eesmärkide ees seisvad organisatsiooni ei vaidleks edaspidi oma vahel, et mida siis näiteks seadusandja on arvanud, et kindlasti mõtetud kirjade saatmist ja nii-öelda ametliku suhtemist 2 organisatsiooni vahel peaks jääma vähemaks. Kindlasti on võimalik saavutada ka kokkuhoidu või õigemini seda kokkuhoitud raha kasutada siis selleks, kus teda kõige rohkem vaja on ja kui siin räägiti sellest, et kas 1 pool või 2 pool või kas keskkonnainspektsioon on ära kadumas või mitte, siis vastus on ju ei, funksioonid ka kuhugi, töötajad ka ja kui on nii-öelda vahendeid vaja personaalipoliitikas, siis saabki neid kasutada otstarbekamalt ja juba ühiselt. Aitäh! Peep Aru, teine küsimus, palun. Aitäh! Selles eelmise korra lugemistes ja ministrile küsimuste esitamisel tekis veel minu meelest üks huvitav selline diskussioonike või seigakene, mis jäi selguseta lõpuni. Minister küsimuse peale, et miks siis nendes tingimustes, kus mõlemal ametil juhi aeg saab 1. jaanuaril täis, et miks kuulutati välja ainult siis 1 ametijuhi konkurss. Ta ei osanudki selgelt vastata ja jäi mulje, et keskkonnainspektsiooni juhi ametikoha konkursi välja kuulutamata jätmine on tegelikult seaduse vastane. Kas te seda momenti olete uurinud ja kas minister tegutses seaduse vastaselt selles küsimuses? Aitäh! Aitüma! Ei ole täiendavalt uurinud. Ka keskkonnaminister eeldas, et Riigikogu käitub ratsionaalselt, mõistlikult. Me seda ei teinud. See ei tähenda seda, et siis praegu oleks ka keskkonnainspektsioon juhtimata, et juhtimisfunktsioonid on täidetud. Et ei, ma seda seaduse vastasust ei oska siin näha. Ma ei ole sellega spetsiaalselt tegelenud. Aitäh! Palun, Urve Tiidus! Lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja, siin täna nendes küsimustes meenutati varasemalt seda eelnõu menetlemist ja jutt oli siis autode kasutuse otstarbekusest ja teie mainisite seda, et inimeste arv ei muutu, rahalised kulud ei muutu, muutub paremaks kommunikatsioon amet ja inspektsiooni töötajate vahel. Kas ma sain õigesti aru, et see on nagu põhiline muutus? Aitüma, ma ei olnud selles mõttes päris täpne, mis personaaliat puudutab, et ma pidasin silmas enne kõike neid inimesi, kes igapäevaselt tegelevad kas
järelevalvega või siis lubade väljastamisega, et ühte muutust me juba siin ju mainisime, et kahest direktorist on saanud või on planeeritud, saab üks direktor, tugiteenuste siis valdkonnas on plaanis teatud kokkuhoid, aga igapäevased põllutöötegijad, kui ma sellist sõna võin kasutada, jätkavad valdavalt nendel ametikohtadel, kus nad täna on. On ette nähtud ka seda, et kui on struktuuri muudatused, et siis võib juhtuda, et kõik inimesed ei soovi sellel töökohal jätkata, mis neile pakutakse. Sellisel juhul on nii nagu ikka ette nähtud koondamine ja inimesed valivad omale teised ametid. Aitäh! Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja! Austatud minister, jutt oli nüüd nendest konkurssidest ja te ütlesite umbes niivis, et keskkonnaminister siin eeldas, et Riigikogu käitub ratsionaalselt, võttes selle seaduse vastu. Seda ei juhtunud ja nüüd me oleme teisel katsel. Et mul on selline retooriline küsimus, et kas see asi ikka ei peaks käima vastupidi, et ratsionaalne käitumine ministri poolt on see, et ta tegutseb Riigikogus juba vastu võetud seaduste alusel, mitte ei eelda, et Riigikogu midagi teeb või jätab tegemata. Et see järjekord on siin minu mõelest mõnevõrra sassis ja häiriv on just nimelt see, et alustati protseduuridega enne, kui seadus oli vastu võetud. Aitäh! Aitüma! Väga suure tõenäosusega võiksime me olla olukorras, kus meil täna sellist debatti ei ole. Ja läheneda saab mõlemat pidi. Loomulikult võib rahulikult ära oodata selle, kui Riigikogu jõuab oma arusaamani ja siis hakata tegutsema. Samal ajal võib seda teha paraleelselt. Ja loogiline on see, et Keskkonnaamet ja Keskkonnainspektsioon enne ühiseks asutuseks ei saa saada, kui selleks on seaduslik alus. Ja seda me eelnõu algatajana praegu taotlemegi. Aitüma! Arto Aas. Aitäh, hea ettekandja! Ma isiklikult toetan inspektsiooni ameti ühendamist ja toetasin seda ka eelmisel katsel Riigikogus ameti kutse läbi, sest et valitsusliit ise lagunes ja ühtsust ei olnud. Et kuidas ennustate seekord, et kas koalitsioon on sama ühtne kui katuserahade jagamisel või tuleb siin jälle opositsioonil oma abikäsi ulatada? Aitüma! Mina olen, kui ma võtan näiteks Reformierakonna fraktsiooni, mina olen aru saanud, et riigimeestega ja isegi naistega võrdse kohtlemise mõttes on tegemist ja sellest ma ka saan lähtuda, et kui me räägime riigireformist, milline peaks välja nägema riigihaldus on ju, ja kui me võtame senise praktika, on selleks siis muinsuskaitseamet, veterinaar ja toiduamet või terviseamet, mis kus on vastavad funksioonid juba ühendatud, siis mina arvan, et vaatamata sellele, kas koalitsioonist hääli tuleb Reformierakonna fraktsiooni hääled peaksid seal olema kõik taga, et ma eeldan seda elementaarsena. Kui see nii ei lähe, eks me siis ikka koalitsiooni hääled ka võtame appi. Aitäh! Heiki Nestor. Austatud ettekandja, et kasutades võimalust, tegemist on ikkagi endise keskkonnaministriga. Mina kuidagi olen teadmisel, et selle ameti ja inspektsiooni ühendamisel on oma pikk ajalugu. Ma mäletan päris mitmeid ministrit, kes selle ideega on ringi käinud. Kas see natuke valgustaks Riigikogu, kui vana see idee juba on ja miks ta siia maani tegematu? Ma võib-olla, aitäh küsimusest, ma päris seda algust isegi ei tea, aga ma arvan, see võib olla siin mingites memodes oli üheks numbriks 2016, aga võib-olla on veelgi vanem. Mina olen selle kohta ka ise kirjutanud ühes raamatus, mida enne ees ma ütles, et ma ei tohi lehvitada, aga mida ma ju tsiteerida natuke võin, et eks saab ju mõlemat pidi jätta ühendamata, ühendada on ju, ja mõlemil variandil on siis omad mõjud, aga tänases kontekstis kindlasti oleks minu mõelest vastustundetu selle protsessiga mitte lõpuni minna, et see on täiesti kooskõlas meie avaliku sektori arenguga, aga tavaliselt ongi nii, et ideed on päris vanad, et kui me võtame politsei- ja piirivalve ameti ühendamise 2010. aastal on ju, siis see eellugu oli ka, ma ei tea, kui kaugel aastate taga. Ma toon teile lihtsama näite.
et hästi palju ollakse õnnelikud hetkel selle üle, et politseil on olemas nii-öelda siis see lühimenetlus, et 5 minutit, 20 eurot on teie poolt liikunud, kui te olete midagi rikkunud riigieelarve poolele. Kui ma olin 2009 siseminister, siis oli teadmine, et kohe see juhtub. 2019, 1. jaanuar, siin me oleme. Aitäh. Kristen Michal. Aitäh, hea juhataja. Hea ettekandja, et minu kolleeg Arto Aas siin ka küsis, et kas koalitsioonilt on tervikuna tugi olemas, sest kui ma vaatan selle eelnõu algatajat, siis ma näen siin vist ühtes sotsiaaldemokraati. Et äkki te oskate siis konkreetselt öelda, et kas te teate, et kõik 3 koalitsiooni erakonnada ja sotsiaaldemokraadid ka seda eelnõu toetavad? Aitüma, mul ei ole vastupidist teadmist. Austatud ettekandja, teil on üks küsimus veel, Urmas Kruuse. Aitäh, austatud istungi juhataja, auväärt ettekandja. Ma arvan, et ma olen veendunud selles, et see ei ole väga hea praktika, kus valitsus paneb parlamendi selgelt surve alla ja hakkab tegutsema teatud ametite ühendamisel enne seda, kui parlament on selleks loa annud. Aga mulle tundub, et teatud lõtvus parlamentaarses sellises tegevuses selle valitsuse ajal on muutunud suhteliselt nagu tavapäraseks, selle tõttu ma ei saa teiega nagu nõustuda. Aga mu küsimus on seotud sellega, et tegemist on nagu teatud kahe vastandliku funktsiooni kokkupanemisega. Ja selle tõttu on osad Riigikogu saadikud ka avaldanud kahtlust, et kas järelvalve funktsioon saab funktsioneerida selles süsteemis, aga minu küsimus on hoopis laiem. Kas teatud riiklikud järelvalve funktsioonid ei võiks olla tervikuna ühendatud mitte teatud ametite sees, vaid üle ametite selleks, et anda juurde neile ka võimalust saada juurde jõud ja mitte alati kasutada kaasneva isikuna politseid? Aitäh! Ja aitüma! Annis Jumal ameti, annab ka sõnavõtud, ära Kruuse, endine maaelu- ja sotsiaalminister ja ma ju ka näitena tõin, et veterinaar- ja toiduamet on üks näide ja terviseamet teine, kus seda on tehtud. Mina vana inimesena olen töötanud ka selles organisatsioonis ja isegi nii koledad ajad on olnud. Ise andsin välja load, ise tegin järelvalvet ja ise käisin kohtus ka riigi huvisid kaitsmas, sellepärast et riik ei olnud veel välja kujunenud. Ja ise võitsin ka professionaalset advokaati selles vaidluses oma geoloogi haridusega. Tegemist on aastaga 2019, oleme oluliselt ju edasi liikunud, kogu oma riigi arengus väga palju muudatusi on toimunud ja ühe organisatsiooni sees saab neid funksioone ju lahus hoida. Ja kordan veel kord, keskkonnainspektsioon ei korralda järelvalvet keskkonnaameti üle, vaid nende lubade tingimuste täitmise üle, mida siis keskkonnaameti lubade väljastajad on annud. Nii et seetõttu seda konflikti ei ole. Teiseks, et seda on ka ju arutatud, et kas Eestis võiks olla ainult üks siis järelvalve organisatsioon, mille nimi on näiteks politsei- ja piirivalveamet, on ju, siis vastus on jaa, seda on arutatud ja osade kriminaalasjadega ju keskkonnavaldkonnas ka täna politsei pool tegeleb, aga tegemist ei ole sellise olukorraga tihti lugu, nagu me räägime sellest lühimenetlusest, et asi on selge, kas sõitsin kiiremini või sõitnud, vastab trahviks, see eeldab tihti lugu selle valdkonna teadmiste väga põhjaliku olemasolu ja me ei saa eeldada, et meil oleks täna olemas politseijõud, kes kõikides keerukates valdkonnades seda kompetentsi omandaksid, nii et ma ei näeks sellest kuidagi võitu tulemas. Tõesti, kui on olemas sellised erakordsed juhtumid keskkonna järelvalves, no, mille kõige eredamaks näiteks võiks olla kudemisaegne veekogude järelvalve, siis seal on vaja ka vahepeal füüsilist jõudu, eks ole, ja selliseid erioskusi ja keskkonnainspektsiooni töötajate juhtkonna vältel on see koostöö olnud hea ja politsei- ja piirivalveamet selle toe on neile nendeks juhtudeks antud. Aga kui me võtame näiteks jäätmemajanduse ja kõik sellised tööstusega seotud valdkonnad, siis tegemist on väga mahukate eriteadmiste vajadusega ja siis lõpuks tuleb võib-olla see väärteomenetlus või uulemal juhul kuriteomenetlus sinna otsa. Aitäh! Sven Sester.
Aitäh, lugupeetud juhataja ja ettekandjad. Ma alustuses ütlen ka, et ma arvan, et tegemist on hea eelnõuga ja kahju, et see eelmine kord tõesti mõni aeg tagasi siin kolmandal lugemisel ei leidnud 51 häält ja mäletades olles ise siin üks nendest hääletajatest, siis panin tähele, et pigem oli mõnedel nagu mänguilu, vähemalt mulle tundus nii, et oli mänguilu, et 51 häält täis ei tuleks. Et mul on võib-olla äkki siit ka küsimus, vaadates ka tänast debatti, et kas te ikkagi kinnitate, et tegemist ei ole mitte koalitsiooni eelnõuga, vaid tegemist on Riigikogu liikmete eelnõuga, kõik saavad nii-öelda sellel hääletusel osaleda, et muidu on kuidagi nagu muret tuntud, et kas ikka hääled taga on, et on see ikka nii-öelda kõigile avatud see hääletus lõpuks? Aitüma, et meil on selline kodukord, et kõik võivad hääletada isegi sellisel juhtumil, kui üks ainukene Riigikogu liige selle eelnõu algatakse, et kui ma oleks seda teinud ka üksinda, siis ega minu ühest häälest poleks piisanud, lõpuks on ikka 51 häält vaja ja kõik on teretulnud teie hääled igas saali nurgast ja servast ja keskelt ka. Aitäh! Suur aitäh ettekandele! Keskkonnakomissioni esimees Rainer Vakra teeb juhtivkomissioni poolse ettekande. Aitäh, austatud aseesimees, head kolleegid. Minul siis on au ja rõõm tutvustada seda, mis toimus antud eelnõu esimesel lugemisel keskkonnakomissionis. Lisaks sellele, mida siis eelnõude algataja esindajana siin härra Pomerants rääkis, saan ma öelda seda, et 22. jaanuaril oli meil kutsutud ka Keskkonnaameti peadirektor Riho Kupart, Keskkonnainspektsiooni peadirektori asetäitja ja peadirektori ülesannetes Olav Avarsalu ning Keskkonnaministeeriumi kantsleri nõunik Rainer Uiga. Paljud küsimused olid analoogsed, mida te küsisite juba algatajate käest, aga sellegi poolest oli ka mõningaid küsimusi, mis kindlasti teevad Riigikogu liikmetel tulevikus otsustamise lihtsamaks, kas antud eelnõu toetada või mitte. Lühidalt siis oli algatajate poolt komissionis Andres Metsa, kes selgitas, miks antud eelnõu uuesti algatati. Ja edasi siis küsisime täna siis kahe organisatsiooni peadirektoritelt, mida nemad arvavad. Kõigepealt palusime siis uuel vast valitud Keskkonnaameti peadirektori selgitada, et mis tema arvates on, et kas tema arvates siis asutuste ühendamine on kiirustatud samm. Ja Riho Kupart märkis, et Eestis on juba mitmeid kogemusi erinevate asutuste liitmisel. Ka ameti ja inspektsiooni tugiteenused on juba konsolideeritud, riske maandavad ka ühtsed infosüsteemid. Lisaks enamik personalist, enamik mõlema ameti inimestest ootavad otsust ning on valmis minema edasi ühtse asutusena. Väike kommentaar ka selle kohta, mis puudutab siis politsei- ja piirivalveametit, et sellega politsei- ja piirivalveametiga pole liitumist arutatud, kuna politseil on juba praegu teenuseid väga palju ja samuti on neil oluline ressursipuudus, seetõttu ei ole tema arvates politseiga ühendamine hea mõte. Lisaks vast küsimusele, et kui jääb siis ametid ühendamata, et kas härra Kupart isiklikult siis ikkagi jätkab antud valdkonnas või mitte. Ja ta rõhutas, et ka ühendamata jätmisel on temal tööpind lai ja kodanikule tuleb muuta asi lihtsamaks ja selgemaks. Ja lisalt küsisime siis ka Keskkonnainspektsiooni tänaselt juhilt arvamust ja Olavi Avarsalu vastas, et tema toetab liitumise otsust, kõige häirivam on teadmatus, kas ühendamine tuleb või mitte, et see segab kõige rohkem täna organisatsiooni tööd. Lisaks siis kolleeg Eevi Paasme küsis, et kuidas kaetakse kohalik omavalitsusele delegeeritud kohustused ja Olavi Avarsalu vastas, et omavalitsuse võimekus on väga madalaks hinnatud ja seetõttu paljud ülesanded, miks võiksid olla kohalikul tasandil, on täna ära tsentraliseeritud. Kavas on neid kindlasti üle vaadata ja lisaks kiinnitas ka Riho Kupart, et on töökavas mitmeid koolitusi ja et omavalitsuste kaasamine on selgelt üks prioriteete tulevikus. Ka kolleeg Meelis Märbrek küsis veel uuesti üle, et kas ikkagi keskkonnainspektsiooni sooviks võiks olla liitumine ikkagi politseiga, siis vastas ka keskkonnainspektsiooni nii-öelda tänastes juhi ülesannetes Olav Avarsalu, et kõige esimene soov oleks neil jätkata iseseisvana,
kuna Keskkonnainspektsioon on piisavalt küps organisatsioon. Kuna suurem probleem on järelevalve korraldusega, siis mitmed inimesed näevad ennast ka politseiorganisatsioonis, aga pikas plaanis ta ei pea seda tulemuslikuks. Et praegu on ressurss selgelt korraldava poole kasuks, samas võiks vähem tegeleda bürokraatia lubadega ning rohkem reaalse kontrolliga. Et tema arvates kahe organisatsiooni liitumine võiks just anda panuse selles valdkonnas, et saaks rohkem ressursse suunata reaalsesse kontrolli ja lisaks rõhutas ta, et ka juba täna on Keskkonnainspektsiooni ja politsei koostöö väga-väga hea. Siis oli veel küsimus ressursside üle, et puudutas siis seda lihtsalt matemaatilist tehet, et ka siin saalis, ma mäletan ka eelmisel korral, kui analoogse sisuga eelnõu oli lugemisel, siis oli komissionis küsimus, kas 1+1 on 3, ehk kas on kindel, et kahe ameti liitumisel tekib sünnenergia ressursi puhul. Ehk siis küsimus oli lihtsustatud, et kas vaatamata sellele, kui me kaks ametit liidame, kas võib juhtuda, et ikkagi jääb nii inimesi kui ressurssi puudu. Ehk siis küsimus on tegelikult tulevase riigikogu käes ja tulevase riigi eelarve otsustada, et võib-olla antud valdkonda oleks lihtsalt sõna otses mõttes ressursse juurde vaja. Siis Olavi Avarsalu vastas, et ühendasutus annab kindlasti ressurssidele parema paindlikkuse, kahe asutuse tegevuse dubleerimine kaoks ära. Aga Riho Kupart lisas, et samuti tuleb muuta teatud teenuseid targemaks, kuna siiani toimuvad paljud protsessid paperil ja on üleliigsed. Lisaks tuleb tagada ametnikele palgaturule vastav sissetulek, kui tahame tagada tänase teenustasemes säilimise. Jaara Metsa palus siis nimetada olulised prioriteedid ja kõige suuremad hirmud ühendasutuse loomisel. Ja sõnased loomulikult mõlemad kutsutud ehk mõlema ameti tänased juhid. Keskkonnaameti uus juht siis Riho Kupart märkis, et kodanike partnerite jaoks muutub ühendamet kompetentsemaks partneriks. Ühendasutus tagab mõjusama ressursside ristkasutuse ja tõusama võimelünkade täitmise. Lisaks on ühendasutus võimalik paremini mõista partnerit vastavalt tema olukorrale, kuna loastamine ja järelvalve on kõrvuti. Suureks hirmuks on järelvalve töötajate sõltumatuse vähendamine, kuid see lahendatakse peadirektori asetäitjate ülesannetega, kelle alluvusse jääb järelvalve. Inspektsiooni tänane juht siis Avarsalu lisas, et kõige suurem risk on, et eesmärgid ei realiseeru nii kiiresti, kui loodetakse, kuna organisatsiooni sisemised protseduurid võtavad kaua aega. Mõlema asutuse jaoks ei ole ühendamine nii oluline otsus kui see, et pigem oleks selge riigi nägemus valdkonna juhtimises. Tegelikkuses inimesed ja partnerid ei erista juba täna kahte ametiasutust, millega tegeleb ja kumbaga tegeleb. Lisaks te Riho Kupart välja, et Keskkonnaministeerium läbi viinud kahesatsusorganisatsiooni kultuuri uuringu, mille tulemused näitavad, et mõlemad, nii amet kui inspektsioon, on väga sarnased. Mõlema tugevad küljed on näiteks reeglite järgimine ja tulemuslikkus, kuid nõrgemateks kohtadeks on partnerlusel orienteeritus ning innovatsioon. Loomulikult Keskkonnakomissionis ei saanud me üle ega ümber sellest, et kus siis tulevane peakorter paiknema hakkab, on kas see Pärnu või Tallinn. Esialgse kava järgi peaks see jääma, nii nagu ka täna on Keskkonnaamet Pärnusse, aga Keskkonnakomissioni arutelu selgus, et kui tulevikus Keskkonnaministeerium, minister, valitsus sooviks seda aadressi muuta, siis selleks ei ole vaja tulla Riigikokku, ehk see ei ole otseselt Riigikogu taseme otsus. Ühtlasi tegime me konsensuslikult ka 4 otsust määrata ettekandjaks Keskkonnakomisjoni liige Rainer Vakra, teha ettepanek võtta eelnõu päevakorda täna, ehk 29. jaanuaril aastal 2019, esimene lugemine lõpetada ja muudatusettepanekute tähtajaks on 7. veebruar kell 4 ja neid kõike me tegime konsensuslikult. Aitäh! Jaanus Marrandi küsimus, palun! Tänan, lugupeetud ettekandja. Te rääkisite, et komissionis arutasite, et 1+2, et 1+1 tuleks kokku 3, et aga kas te, kuivõrd ikkagi need riskid on, et 1+1 võib tulla 1,5 kokku, et nii-öelda ikkagi kontrolli ühildamine nii-öelda sellise
seadusandja tegev, seadusandliku tegevusega mingil määral, et kas see on ikkagi, kuivõrd levinud see on teistes riikides ja tavaks, et on nad ikkagi 100% ühildetavad, et ei tuleks miinust? Aitäh! See on väga hea küsimus. Ma arvan, et täna Eesti keskkonna valdkonna üheks suuremaks murel lapseks ongi järelvalve ja kogu järelvalve, ma arvan, ressursi vähesus. Ja see on tegelikult mitte ainult üksi viimaste aastate, vaid pikkade aastate töö tulemus, et keskkonnainspektsiooni ja ameti, kui me vaatame nii palgataset kui ka seda, kui palju on nendest ametitest ka inimesi koondatud, siis just järelvalve poole pealt on selgelt puudujääke. Mõlemad ametite juhid, kordan siis üle, et nii tänane keskkonnaameti uus peadirektor Riho Kupart kui ka keskkonnainspektsiooni peadirektori asetäitja peadirektori ülesannetes Olavi Avarsalu muidugi väitsid, et nad loodavad ja näevad, et 1+1 annab tulemuseks 2, midagi, et igal juhul olukord paraneb, mitte ei halveneks, nagu teie prognoosite või võimalikuks pidasite. Vähemalt nemad selle nimel lubasid tööd teha, aga ühtlasi me tegelikult ka komissionis vähemalt minu hinnangul jõudsime sellisele seisukohale, et tegelikult oleks ka valdkonda ressurssi juurde vaja tervikuna, et mitte ainu üksi 1+1 liitmisest ei piisa, vaid kui me soovime ikkagi reaalselt, füüsiliselt inspektsiooni või kontrolli võimekus suurendada, siis sinna tegelikult on vaja lisaraha. Aitäh. Sven Sester. Lugupeetud juhataja ja ettekandja. Ma ei räägi nii sügavalema sisusse, et ma teed oma ettekanne ka selgelt ütles ära, et nende kahe asutuse ühendamine on mõistlik ja vajalik ja tõesti veel kord selle mõttes ebameeldiv, et eelmine kord hääletusel kolmandal lugemisel 49 inimest, kui ma vist mälu järgi ütlen, et oli ja 51 oli vaja. Et kui te nüüd ütled, et muudatuse ettepanekute tähtaeg on 7. veebruar, et siis vaadates ka kalendrit, saab teine lugemine olla 13. ja kolmas lugemine 20. Et see väga palju sõltub komissioni esimees, tegelikult olla siis ka majanduskomissioni esimees, noh, komissioni esimees siiski määrab päevakorra, et ma tahaks teilt pigem küsida, et olete te valmis menetlema seda ikkagi lõpuni või tegeleme praegult siin asendustegevusega ja tegelikult agenda on mingi muu. Aitäh, austatud majanduskomissioni esimees. Mulle ei ole olnud au majanduskomissionis olla ja ma ei tea, kuidas seal otsused tehakse. Aga nagu ma ütlesin ma arvan 3 minutit tagasi, et keskkonnakomisjon tegi kõik 4 punkti konsensuslikult ja kui mu mälu ei peta, siis välja arvatud karuslooma farmide tegevuse lõpetamine on keskkonnakomisjon teinud kõik oma otsused viimase 5 aasta jooksul konsensuslikult. Ja ma loodan samamoodi jätkata ja usun, et me ei tegele ka siin asendustegevusega, vaid ka kõik keskkonnakomisjoni liikmed jätkavad Eesti keskkonna valdkonna parendamist ja paremaks tegemist. Aitäh teile. Hardi Volmer. Lugupeetav. Kas sa äkki oskad öelda, mis tarvis kunagi need kaks institutsiooni või pigem nii, eks ole siis ametit või kuidas neid ka eristada ja nimetada? Miks nemad üldse lahku ehitati ja niimoodi tehti, et nad lahus on? Kas see oli mingi nõukogude pärand? Aitäh. Kõige lihtsam oleks muidugi öelda, et komisjon seda küsimust ei arutanud ja teiseks, hea kolleeg Volmer, me saadame teile täpsustava vastuse meiliga, mida kindlasti saame teha, aga lühidalt loomulikult on tegemist ajaloolise pärandiga, mitte küll nõukogude aegsega, vaid täiesti Eesti aegsega, et ka keskkonnaamet on juba tegelikult tekkinud eelmisel 10. liidetud ametite tulemusena, nii et mõnes mõttes võime öelda, et tegemist oleks siis ajaloolise protsessi jätkuga, küll aga mitte nõukogude aegse, vaid ikka Eesti Vabariigi aegse protsessi jätkuga. Aitäh. Auväärt ettekandja, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh teile. Suur aitäh. Avan läbirääkimised ja kuna tegemist on esimese lugemisega, siis fraktsioonidele. Seda soovi ei ole. Juhtivkomissioni ettepanek on eelnõu 789 esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõule muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 7. veebruari kell 16.
Riigireformi arengusuundade väljatöötamiseks moodustatud Riigikogu probleemkomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Riigireformi ja hea halduse põhialused eelnõu 777 esimene lugemine. Palun ettekandjaks Riigireformi arengusuundade väljatöötamiseks moodustatud Riigikogu probleemkomisjoni esimehe Tanel Talve. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, sõbrad! Riigireformist on paljud inimesed ja ka organisatsioonid rääkinud oi kui palju. Mõtteid ja ettepanekuid on seinast seina. Osad väga mõistlikud, aga osad isegi hirmutavad. Mis tõttu on äärmiselt oluline, et me võtaks parlamendi tasemel vastu otsuse riigireformi ja hea halduse põhialuste kohta. Et kõigile oleks selge, riigireformimise tuhinas ei tohime riiki laiali lammutada, vaid peame ennast valmis panema uueks arenguhüppeks. Mulle teeb mure, kuidas riigireformist rääkides üritatakse teine korda vastandada riiki ja rahvast. Laseme pooled ametnikud lahti. Noh, see võib ju osale meie inimestest tunduda sellise jõulise lahendusena, kuid minu arvates pole õige lähenemine. Riigi ülalpidamise ja administreerimise kulude vähendamine ja sellega seoses ka väiksem vajadus tööjõu järele saab juhtuda siis, kui loobume ülemäärasest reguleerimisest ning ebavajalikest tegevustest. Ainult siis saame olla kindlad, et me ei muuda oma riiki õhemaks seal, kus see niigi juba viimase piirini õhukene on. Ja ei pane põhjendamatult ennast pidevalt süüdi tunduma neid inimesi, kes tõesti südamest ja tublisti õiget ja vajaliku tööd oma riigi heaks teevad. Muret tekitavad ka sõnavõtud, mis riigireformi sildi all kutsuvad üles lõhkuma meie demokraatliku ühiskonna alustugesid. Ma olen kindlal veendumusel, et riigireformides peame jätkuvalt lähtuma parlamentaarsest demokraatiast, õigusriigi põhimõtetest, võimude lahususest ja tasakaalustatusest. Riigikogu praegune koosseis on riigireformi teemal tublisti tööd teinud. Kõigepealt saadikute algatusena, siis põhiseaduskomisjoni spetsiaalse töörühma juures ja nüüd viimase valitsuskoalitsiooni otsusel loodud probleemkomisjon riigireformi arengusuundade välja töötamiseks. Oma panuse on andnud veel terve hulk inimesi, ettevõtjad, teadlased, kodanikuühiskonna eestvedajad, poliitikud, rahvusvahelised eksperdid. Oleme kokku kogunud ka erinevate organisatsioonide soovitused ja saanud sisendit alates külaseltside arengukavadest kuni erakondade valimisprogrammideni välja. Tänu sellele pikaajalisele, intensiivsele ja laiapõhjalisele tööle ongi nüüd Riigikogus valminud riigireformi põhialuste otsuse eelnõu kavand, mis paneb paika peamised printsiibid, millest riigipidamist reformides tuleks lähtuda. Püüame konkreetsemalt sõnastada meie riigi valitsemist puudutavaid tähtsamaid põhimõtteid, mida muudest seadustest, arengukavadest või dokumentidest sõnaselgelt ei leia ja mis võiksid meid nii öelda õigel teel hoida. Mõned märksõnad, inimese kesksus, halduskoormuse vähendamine, tõhus riik, kohanemisvõimeline riigiorganisatsioon. Otsuse eelnõu kavandis on kirjas kõige olulisemad põhimõtted, mis ei lammuta Eesti riiki ära, vaid aitavad seda veel paremaks teha. Vahelduseks ei ütle seaduseandja inimestele, mida nad tegema peavad, kuidas käituma, mis on keelatud, mis lubatud, vaid ütleb, kuidas riiki juhtides ja hallates peab käituma. Me ise siin Riigikogus, aga ka kogu avalik sektor. On selge, et ühiskond ootab meilt rahva esindajatelt neid hea riigivalitsemisaluspõhimõtteid, millele saab täitevvõim üles ehitada konkreetsed tegevuskavad ja strateegiad. Selge on ka see, et see saaks siin Riigikogus olema suur kompromiss, laiapõhjaline kokkuleppe, mis loodetavasti kehtib edaspidi olenemata parasjagu võimul olevast valitsuskoalitsioonist. Ma rõhutan, et Riigikogu saab ette anda põhilised printsiibid. Täpsem tegevuskava ja lahendused jäävad ikka täitevvõimu ülesandeks. On ka väga tähtis, et meie ühiskonnas tekiks veelgi jõulisem arutelu ka meie parlamendi rolli ja arengu üle. Ka Riigikogu ise peab ajaga kaasas käima.
Meie probleemkomisjon on teemat tõstatanud oma istungitel ja mõttetalgutel ja ka tagasiside fraktsioonidelt näitab, et vajadus tuntakse eelkõige Riigikogu võimekuse ja ekspertiisi suutlikkuse tõstmise järgi, et selle läbi tagada nii kvaliteetne parlamentaarne järelvalve, õigusruumi kvaliteet kui ka olla tasemel partner dialoogist täidesaatva võimuga. Paljud organisatsioonid, kogukonnad, eksperdid, aga ka mitmed valitsusasutused ja rahvusvahelised organisatsioonid on teinud väga palju tööd uute valitsemismudelite, riigireformi, riigi innovatsiooni ja muude teemadega, et meie riigi valitsemine oleks kokkuvõttes tõhus ja jõukohane, et meie armas Eesti oleks ikka jätkusuutlik, edukas ja õnnelike inimestega. Loodetavasti leitakse meie parlamendis vaatamata lähenematele valimistele piisavalt riigimehelikust, et see suur tehtud tööga tulemuseni jõuaks. Head sõbrad, riigireformi aluspõhimõtete välja töötamine on olnud suurepärane näide erakondade ülese koostöö võimalikkusest, mille tähtsuse rõhutamist ma ei väsi. Suur tänu kõikidele minu komisjoni liikmetele, aseesimees Arto Aas Reformierakonnast, Külliki Kübarsepp Vabaerakonnast, Helmut Hallemaa Keskerakonnast, Aivar Kokk Isamaast ja Arno Sild Ekrest. Erakordselt suur tänu minu komisjoni nõunikule Kaja Kuivjõgile ja konsultantidele Kaie Masingule ning välisele eksperdile Külli Tarole suurepärase ja hingega tehtud töö eest. Ja ma ei liialda, kui ütlen, et tänu nendele inimestele see kõnealune eelnõu meil siin täna saalis üldse arutada ongi. Ja loomulikult suur tänu kõikidele, kelle ideid ja mõtteid meie riigi tõhusamaks ja inimese kesksemaks valitsemiseks käesolev seaduseelnõu sisaldab. Õiguskantsleri büroo, Arenguseire Keskus, Rahandusministeerium, Riigikantselei strateegiabüroo, Koostöökogu, Praksis, Kodanikuühiskond, Riigireformi sihtasutus, kohalikud omavalitsused ja paljud-paljud eksperdid ning teadlased lõpuks Soome eduskunta tulevikukomisjonini välja. Head kolleegid, käesolevale otsuse eelnõule on sattunud selline tähendusrikas järjekorra number 777. Selle otsuse vastuvõtmine oleks samuti tähendusrikas punkt meie Riigikogu 13. koosseisu 4 aastat kestnud tööle. Ma tänan tähelepanu eest. Küsimuste vooru alustab Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja. Riigireformi komisjon on tööd teinud, palju ekspertidega konsulteerinud, paljude analüüside uuringutega tutvunud, aga kas te võiksite nüüd öelda, kas sõna riigireform erikomisjoni töödes ja tõlgendustes ja näiteks härra Jüri Raidla poolt juhitud riigireformi sihtasutuses omab kontseptuaalselt erinevat mõistet, milles see erinevus või seisneb või on need hoopis sarnased? Kuidas on selle käsitluse sarnasuse ja erinevusega? Aitäh. Ma tänan küsimuse eest. See on väga oluline teema, millele te vihjate siin. Tõepoolest, kui me räägime nüüd konkreetselt riigireformi sihtasutuse tööst ja tegemistest, siis nende mõtted ja ideed sisaldasid juba päris palju ka selliseid asju, mis peaks olema suunatud meie täidesaatvale võimule. Minu komisjoni ülesanne on olnud sõnastada, paika panna ja vastu võtta need põhilised alusprintsiibid ja põhimõtted, millest täitev võim edaspidi lähtuda saaks ja võiks. Nii et selles mõttes on riigireformi sihtasutuse detailsus natukese kõrgemal tasemel, kui meie siin täna otsuseelnõus räägime. Aga nii nagu ka väga paljude teiste organisatsioonide ideid ja mõtteid, oleme me ka siin kasutanud ära päris mitmeid riigireformi sihtasutuse ideid ja mõtteid. Nii et kõik on arvesse võetud nii palju, kui see on vähegi võimalik olnud. Aitäh. Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja, austatud komisjoni esimees. Ma olen põhimõtteliselt väga nõus selle probleemi püstitusega, et me peaksime loobuma ebavajalikest tegevustest ja liigsest halduskoormusest ja selle suunas liikuma, aga mulle tundub, et sellised asju saab otsustada pigem konkreetselt, lähtudes konkreetsest olukorrast ja konkreetsest haldusüksusest. Seda on üsna raske niisuguses vormis otsustada abstraktselt, nagu te meile ette panete. Ma just vaatasin järgi, et Riigikogu kodu- ja töökorra seadus võimaldab ka teisi formaate, näiteks Riigikogu avaldus,
deklaratsioon, pöördumine. Kas te komisjonis kaalusite ka seda, et tulla niivõrd abstraktsete printsiipidega välja mõnes teises dokumendi vormis, mitte otsusena? Aitäh! Tänan küsimuse eest. Tõepoolest, see vorm on olnud komisjonis arutluse all päris pikalt. Õigemini selle komisjoni töö üsna algusaegadest saati. Ja nii palju, kui me oleme ka konsulteerinud erinevate vastava valdkonna ekspertide ja spetsialistidega, siis ei leidnud me palju paremat vormi sellele, kui täna siin otsuseelnõuna teie ees olles. Nii et nii ta täna siin on ja me võime loomulikult siin arutleda selle üle, et kas üks või teine vorm oleks olnud parem, aga ma isiklikult leian, et tähtis on see, et Riigikogu lõpuks ometi need põhialused ja printsiibid siiski vastu võtab. Olgu see vorm siis nüüd milline tahes. Aitäh. Raivo Põldaru. Aitäh, härra aseesimees ja ettekandja. Tõepoolest dokumendis sisalduvad sellised üldised põhimõtted, aga nagu kriibib südant, et mõni asi oleks võinud ka olla ikka konkreetselt ära öeldud. No näiteks see valitsussektor, mis oma liikmed või tähendab töötajate arvu poolest praegu on suur, te juhite tähelepanu, et on, aga no see on selline konkreetsus, mille nii nagu oleks võinud enam vähem minna, et kas vähendamise protsentuaalselt või numbriga öelda ette või kas see oli ka mõtetes ja miks te ikka otsustasite nii üldise teema peale minna? Aitäh. Ma tänan, jah. Tõepoolest, komisjon on väga pikalt arutlenud selle üle, et millises detailsus sellises tasemes me lõppude lõpuks välja tuleme ja kuna me soovisime, et kogu see dokument oleks üks tervik ja kõik need punktid, mis seal kirjas on, lähtuksid ühest nii-öelda tasemest, siis me sellisele tulemusele täna oleme jõudnud, nii et loomulikult võime jällegi arutleda selle üle, et kui detailselt me neid asju peame paika panema. Noh, selge on see, et me võiksime panna lõpuks ka väga täpselt kirja eesmärgid, mõõdikud ja nii edasi ja need mõtted on ka läbi käinud, aga kuna me otsustasime, et meie dokument tähendab siiski neid põhiprintsiipe, põhisuundi ja aluseid kõikides nendes kaheksas punktis, et siis me nii detailseks selle dokumendiga meelega ei ole läinud. Aitäh. Jüri Adams. Tere ettekandja. Pealkirjas on siin niisugune sõnade ühendus, riigireform ja hea haldus, eks ole, seotud sidesõnaga ja see kordub ka mitmel pool tekstis. Nüüd peaaegu kõigis Euroopa keeltes, millega mina olen kokku puutunud, on see ka üks harva esinev liitsõnade moodustamise viis. Et eesti keeles seda kasutatakse üsna harva, kuna meil on liitsõnade tegemine palju lihtsam kui enamikes teistes Euroopa või Indo-Euroopa keeltes. Nüüd, kuidas teie see asja näete, et kas see riigireform ja hea haldus moodustab ühe tervikmõiste või siin on tegemist lihtsalt kahe eraldi seisva mõiste loendiga? Et me saaksime rääkida eraldi nii riigireformist, eraldi ka heast haldusest. Aitäh. Jaa, väga hea küsimus taaskord. Selle hea halduse tõime komisjonis sisse see tõttu, et täpsustada, miks me ja mida üldse selle dokumendiga öelda tahame. Kuivõrd räägitakse riigireformist sellise väga konkreetse alguse ja lõpuga tegevusest, aga meie komisjoni töö tulemusena sündinud dokument on siiski selline, mis peaks kehtima pikema aja jooksul. Et see tõttu on see pealkiriga täpsustatud ja noh, tõepoolest võib-olla siin nii-öelda keeleliselt võiks nii-öelda norida natukese selle asja kallal, aga meie dokumendi on taas ka ülevaadanud vastavala spetsialistid, nii et ma võib-olla siin usaldaksin ka nende hinnangut, et see pealkiri võiks kõige täpsemalt seda põhimõtet, et meil ei ole tegemist nagu rahareformiga, millel on kindel algus ja lõpp, vaid sellise pikaajalise protsessiga ja punktidega, mida peaks igas valdkonnas ja igal pool kogu aeg silmas pidama. Et see tõttu selline pealkiri. Aitäh. Jüri Adams, teine küsimus.
Aitäh! Selles tekstis on siin ka üks niisugune sõnapaar nagu põhiseaduse aluspõhimõtted. Et mul oli ilmselt 28 aastat tagasi võimalik sellest samast kõnepuldist, kus te praegu olete, rääkida ka põhiseaduse aluspõhimõtetest vähemalt Kelseni mõttes, kes nagu väljendas mõtet, et põhiseadust ei saa olla ilma aluspõhimõteteta, aga et see trikk on seal sees, et neid ei kirjutata kunagi teksti endasse, kuna nad ei ole väga selgelt sõnades väljendatavad, aga ometi nad on. Nüüd see, mida teie siin olete neid aluspõhimõtetena loetlenud, ilmselt ei ole see, mis Kelsen omal ajal mõttes aluspõhimõtete all. Need on kõige toredad asjad, et äkki te annate mingi seletuse. Jaa, Riigikohus on põhiseaduse kandvateks printsiipideks nimetanud õigusselgust, õiguskindlust, võimude lahusust ja tasakaalustatust. Nii et tegelikult ongi need põhilised asjad. Miks me seda punkti eraldi tahtsime kindlasti välja tuua, oli just see, et meie ühiskonnas on tekkinud riigireformi debattides meie jaoks päris sellised hirmutavaid lausa võiks öelda seisukohti, et selle sama riigireformi sildi all on üritatud meie neid põhialustalasid muutma hakata vastavalt enda siis huvidele ja kitsastele eesmärkidele. Nii et ma väga loodan, et see punkt sellises sõnastuses, nagu ta täna siin sees on, aitab kaasa sellele, et ükskõik milline valitsuskoalitsioon meil ka tulevikus nii-öelda võimul ka ei oleks, neid põhilisi alustugesid me lammutama ei hakka, sest et selle järgi ei näe, ei meie komisjon, ei mina ise, aga väga paljud eksperdid, organisatsioonid, mitte mingisugust vajadust. Aga me pidasime vajalikuks seda siin eraldi välja tuua ja rõhutada. Aitäh! Mart Nutt. Aitäh, austatud koosoleku juhataja! Austatud ettekandja! Üldiselt kõik ühiskonnad on muutumises ja praktikas valivad ühiskonna kaks võimalikku teed, kuidas muuta. Üks on evolutsiooniline tee, see tavaliselt toimub demokraatikas ühiskondades, ja teine on revolutsiooniline tee, kus siis lammutatakse ühiskond laiali ja siis vaadatakse siis laipade peale, kuidas siis uut ühiskonda üles ehitada. Et ma eeldan, et see eelnõu lähtub evolutsioonilisest teest, aga evolutsioonilisel teel on kahtlemata ikkagi ette pandud ka mingisugune ajagraafid, et kuidas nagu komisjon nägi, et missuguses ajalõikes need ülesanded oleksid teostatavad. Aitäh! Me eespool juba ka natukse mainisime sel teemal, et me tõepoolest selle dokumendiga näeme, et tegemist ei ole väga konkreetse alguse ja lõpuga protsessiga, vaid selliste aluspõhimõtetega, mida võiks väga pika aja jooksul kogu aeg ja me kõik silmas pidada. Aga loomulikult olen ma veendunud, et selle dokumendi täitmise järelvalve võiks olla muuhulgas ka parlamendil, et me ka järgmiste koosseisude jooksul teemat tõstataksime pidevalt, seda nii-öelda üleval hoiaksime ja vaataksime siis, kuidas meie erinevad ametkonnad ja ka me ise siin Riigikogus siis seda aluspõhimõtteid, mis me siin, ma väga loodan, vastu võtame, ka täidame. Nii et selles mõttes veel kord tegemist ei ole väga kindla kuupäevalise lõpuga protsessiga, vaid ikkagi jah asjadega, mis pikemas perspektiivis peaks olema kogu aeg täidetud, aga selge on ka see, et väga õigesti, nagu te mainisite, maailm on pidevas muutumises, et nii ka meie riigi pidamine ja need põhimõtted võiksid olla kogu aeg meil arutluse all, et oleksime võimalikult efektiivsed, paindlikud ja ka kiiresti reageerivad, kui see vaja peaks olema. Ja üks selle dokumendi suurtest eesmärkidest ongi ju ka see, et meie riik oleks rohkem paindlikum ja kiiremini reageeriv, et meie väikse riigiga saaksime seda konkurentsi eelist nii-öelda ära kasutada, aga täna me oleme kuidagi ise ennast natukese liiga paendumatuks siin muutnud, nii et muuhulgas ka see eesmärk dokumendil on. Aitäh! Ain Lutsepp. Aitäh, härra eesistuja, austatud ettekandja! Te mainisite, et ei ole tegemist väga konkreetse ja ütleme sellise täpsustava dokumendiga. Aga ma siiski küsin, mida see Riigikogu otsus konkreetselt muudab või parandab riigireformi praktilises käsitluses ja väljatöötamises? Aitäh! Tänan! Kui me vaatame kõiki neid punkte, mis me siin kirja oleme pannud pärast väga pikaajalist tööd, kokkuleppeid ja kompromisse,
siis tuleb meeles pidada ühte asja. Selle dokumenti tuleb vaadata kui tervikut. Kõik need punktid peavad kehtima koos. Ja kui te nüüd need punktid läbi loete tähelepanelikult ja mõtlete, et kui te hakkate näiteks ühte seaduseelnõu algatama näiteks või ükskõik mis tegevust riigipidamises tegema ja te peate järgima kõiki neid 8 punkti, siis ma ütlen teile, et väga, väga suured muudatused meie elus ja riigi juhtimises on tulemas. Nii et ma väga loodan, et seda dokumenti just nimelt otsusena vastu võttes me siin suudame päris suurtele muutustele panna aluse. Nii et nii ta on, aga loomulikult, hea kolleeg, ükski paperil olev tekst ei pane meie juhte, meie ametnikke, meie inimesi kuidagi paremini elama või paremaid otsuseid tegema. Aga vähemalt on olemas nüüd Riigikogu poolt selline aluspõhimõtete kogum, millele toetudes saab meie riigi haldust ja juhtimist paremaks teha. Aitäh. Krista Aru, teine küsimus, palun. Härra juhataja, austatud ettekandja, riigireformi erikomisjon tegi tööd 2 aastat. Nüüd on meil siin otsuse eelnõu, mis on ilmselt selle komisjoni töö kokkuvõtteks. Kas komisjon nüüd on oma töö lõpetanud? Kas te näete, et selle laadne võib-olla veidi teissuguse ülesande püstitusega komisjon peaks jätkama ka edaspidi? Ja kes üldse hakkab pidama siis sellist, mitte järelevalvet, vaid kes jälgib, et need otsuse eelnõus püstitatud õiged poliitkultuuri ja üldse kultuuri muutvad põhimõtted üldse saaks täidetud? Aitäh. Tänan, väga hea küsimus. See teema on olnud korduvalt komisjoni aruteludes. Me oleme aru saanud, et juba väga paljud Riigikogu koosseisud enne meid siin on tõstatanud vajaduse nii-öelda tuleviku komisjoni järele, mis oleks alaline komisjon, mitte siis erikomisjon või midagi säärast, kes konkreetselt tegeleks sellise pikema vaatega teemadega siin Riigikogus. Et täna on see, nii nagu ka meil riigis kipub üldiselt olema, väga hajutatud ja ei ole konkreetselt vastutajat selle jaoks, nii et võib-olla üks lahendus olekski näiteks sellise tuleviku komisjoni moodustamine, kes ühtlasi oleks partner ka näiteks Arenguseire Keskusele, kellega töö oleks võib-olla siis pisut konkreetsem ja paremini eesmärgistatud. Aga ka see sama, selle otsuseelnõu järelvalve oleks siis konkreetsemalt tõesti meil siin korraldatud, siis ütleme niimoodi. Aga ma usun, et järgmine Riigikogu koosseis saab selle teema juba täpsemalt otsustada. Aitäh. Mart Nutt. Veel kord üks küsimus. 28 aasta jooksul, mis me elame jälle vabas ja iseseisvas Eestis, on ikka ja jälle ilmunud väga palju mitmesuguseid huvitavaid ettepanekuid Eesti riik ümber korraldada. Mõned neist on utoopilised, mõned neist on lausa hirmuäratavad, mõned on päris asjalikud. Kõiki neid ei ole loomulikult nimetatud riigireformideks, aga ka riigireformi nime all on kõik võimalike ideid. Et kas teie komisjon lähtub mõnest neist varem välja käidud riigireformi või siis ümberkorralduste ideest või on see teil puhtalt oma enda tehtud ja on selles mõttes kõrval seisev kõikidele varasematele kontseptsioonidele? Aitäh. Tänan. Me kindlasti oleme kokku kogunud kõik võimaliku informatsiooni. Tõesti võin öelda, et ei ole ühtegi inimest või organisatsiooni, kelle arvamust me poleks selle tööprotsessis siin arvesse võtnud. Ja kindlasti ei ole tegemist nüüd meie 6-liikmelise komisjoni personaalsete mingite mõtete kogumiga, vaid ikkagi väga paljude organisatsioonide, inimeste ja ekspertide varem välja käidud mõtete kogumiga. Loomulikult me peame ka arvestama seda, et see on ikkagi siin Riigikogus teatav selline poliitiline kompromiss ja eks kindlasti, kui me hakkame igaüks eraldi nüüd seda dokumenti koostama, oleks ta võib-olla natuke see ise nägu, aga ma ise hindan väga seda erakondade ülest koostööd, mida me selle protsessi käigus siin saavutanud oleme. See on harukordselt positiivne kogemus minu jaoks olnud ja ma olen hästi õnnelik, et me oleme suutnud selles osas vähemalt siin riigimehelikust üles näidata ja tõesti koos väga adekvaatselt ja toredasti neid erinevaid mõtteid siia parlamendi sõnastusse
kokku panna. Ma võib-olla siia lõpetuseks veel ütleksin selle vastuse kontekstis. Näiteks Rahandusministeeriumi asekantsler Raigo Uukkivi on meie komisjonile kirjutanud, et tänan veel kord detsembris toimunud konstruktiivse arutelu eest riigireformi komisjonis. Saime meile olulised teemad nagu tugiteenuste optimeerimine, tugevate ametite moodustamine, bürokraatia vähendamine, e-riigi ja e-teenuste arendamine tõstatatud ja meil tekkis veendumused riigireformi komisjoni jaoks on need samuti olulised. Tutvusime komisjoni poolt kokku pandud riigireformi põhialuste dokumendiga ja leiame, et tegemist on igati väärtusliku asjaga ning loodame, et Riigikogu suur saal seda samuti toetab. Olulised teemad nagu halduskoormus, inimesekeskne lähenemine teenuste pakkumisel ja tõhus riigihaldus on kenasti markeeritud. Täname hea koostöö eest ja soovime praegusele ja ka järgmistele Riigikogu koosseisudele jõudu ja teotahet riigireformi edasisel suunamisel. Minu mõelest on see selline hea kokkuvõtte ja näide, mis moodi me oleme kaasanud erinevaid eksperte ja ametnike. Aitäh. Palun, Tiina Kangro. Aitäh. Väga tore oleks, kui Eesti elu ja asjaajamine muutuks tõesti kunagi selliseks, nagu siin on kirjas. Samas me juba väga pikki aastaid igal pool rõhutame ja räägime, et näiteks inimkesksus ja väiksem halduskoormus, et need on meie väärtused. Aga paljudes valdkondades tegelikus on täpselt risti vastupidine. Et näiteks võtame sotsiaalsüsteemi, mis on ju selgelt nagu inimeste jaoks, et neil oleks lihtsam ja parem, aga inimesed sageli on nagu mingisugused mutrid seal sees, keda solgutatakse hingetuks. Et teie tegelesite selle küsimusega, et kas te oskate öelda, mis see põhjus on, et tahame ühte, aga välja tuleb teistmoodi, et kas see on nagu ebaprofessionaalsus või tõesti siin riigis on midagi, mis takistab normaalselt asju ajamast, nii nagu me vajalikuks peame. Aitäh, ma tõesti ei oska seda ühte konkreetset põhjust nüüd välja tuua, et miks on nii, aga mitte teisiti, eks alati on ju nii, et põhjuseid on palju ja erinevaid. Ja eks ka see dokument siin, mis meil täna siin ees on, püüab aidata kaasa, et asjad läheks paremaks. Mul ei ole mitte mingisugust sellist utoopilist nägemust, et niipea kui on Riigikogus see otsus vastu võetud, et kohe läheb elu täiesti täiuslikuks ja kõik meie teenused saavad väga inimese keskselt aetud ja algatatud, aga ma tõesti väga-väga loodan, hea kolleeg, et kui me oleme need põhialused vastu võtnud, et siis on mingigi selline põhjus ka meil siin Riigikogus edaspidi minna ja nõuda ja küsida, et kuulge, kas te selle otsuse printsiipide olete ikka arvestanud, et kui me vaatame põhialuste rakendamise punkti siin, et siin on öeldud, et näiteks kas või eelnõude mõjuanalüüsides peab olema näidatud siis nende punktidega arvestamist. Ehk see suunab vähemalt meie inimesi õigemale teele. Ja mis minu mõelest on väga-väga tähtis on see, et esiteks inimese kesksus loomulikult on see kõige tähtsam, aga et me tõesti ka igasuguseid seaduseelnõusid ja muid tegevusi algatades mõtleme, et kas seda üldse vajagi on. Et minu mõelest on kõige suurem häda selles, et me teeme päris palju mõtetud tööd eesti keeles öeldes. Et kui me jätaksime juba need ära ja mõtleksime, et kas inimestele midagi muutub ka sellest, mida me nüüd siin tegema hakkame, või teeme me midagi lihtsalt sellepärast, et oleks midagi teha endale. Et see on minu mõelest selline riigireformi põhiline asi, mida ära tehes läheks elu juba poole paremaks. Aga seda ühegi dokumendiga ainult loomulikult paika ei pane. Ma loodan, et tänu sellele dokumendile me suudame ka võib-olla õigemaid inimesi panna meie riigielu juhtima näiteks, et sealt edasi muutuks juba asi paremaks. Aitäh. Andres Herkel. Aitäh, härra juhataja, austatud ettekandja. Mul tekkis üks natukene külnev küsimus, aga siin meil tegutses riigireformi sihtasutus, suur konverents oli, teie võtsite ka osa hästi palju ettepanekuid. Mõned võib-olla vaieldavamad, kontroversaalsemad, mõned sellised, et tahaks neid ka ellu viia. Aga mis nüüd edasi saab? Et mul on selline tunne, et see initsiatiiv on kuidagi varjusurma jäänud või jäämas, et kas siis uues Riigikogus on jälle üks komisjon ja tuleb lõpus mingit selliste üsna abstraktsel tasemel järeldustega, et oleks midagi teha, nagu te ütlesite.
Mis nüüd juhtuma hakkab? Mul on tegelikult väike hirm tekkinud, et see jääbki niisuguseks õhu võngutamiseks. Aitäh! Ma olen päris kindel selles, et kui me võtame vastu selle väga pikalt tehtud töö ja mida meil ka väga pikalt on oodatud, ühiskond on oodanud, et Riigikogu lõpuks ometi need põhifundamendid paika paneks, et siis siit edasi on meil palju lihtsam juba minna konkreetsemate tegevustega ja need samad punktid ikkagi on ka tänane täitevvõim juba ise öelnud, oleks ka neile suureks abiks ja juhiseks, et kuhu me siis tahame suunduda ja mida teha. Nüüd kuidas täpsemalt edasi minna, siis siin variante on ju mitmeid, et nii nagu siin eespool ka juttu oli natukese, et on meie komisjoni töö käigus tehtud ettepanek lõpuks ometi moodustada ka see tuleviku komisjon, kes tõesti meie riigi ees seisvaid ülesandeid pikemas perspektiivis arutaks konkreetsemalt ja edasi. Täna on see arutelu meil siin igal pool Riigikogu töös ka sees, aga mitte võib-olla nii konkreetsel tasemel, kui ta võiks olla. Ja kui me võtame ka pikad läbirääkimised näiteks Arenguseire Keskusega, kes on üks meie nii-öelda meie partnerid või meie siis sellise tööülesandeid täitev organisatsioon, siis ka neil ei ole täna Riigikogus väga konkreetselt sellist partnerit, kellega siin konkreetselt suhelda, nii et võib-olla näiteks üks võimalus on selle tulevikukomisjoni loomine, aga veel kord ma arvan, et need asjad jääksid juba siis järgmise koosseisu või järgmiste koosseisude otsustada. Aitäh! Suur aitäh, austatud ettekandja, rohkem aitäh. Küsimusi ei ole. Juhtivkomisjoni poolse ettekande teeb põhiseaduskomisjoni liige Helmut Hallemaa. Ja eesistuja, head kolleegid, täna on ka komisjoni esimest, kuna tema tänas meid ja mind ka nende hulgas selle komisjoni töö korraldamise eest ja arvan, et kindlasti riigireformi probleemkomisjon oluliselt pikema nimega oli vajalik komisjon ja kindlasti selle komisjoni arendus tulevikus võiks olla teema, mille ümber diskuteerida. Aga antult juhul me räägime Riigikogu otsuse eelnõust riigireformi ja heaolduse põhialused ja see oli hea numbrial 777 OE meie põhiseaduskomisjonis arutlusel 15. jaanuaril 2019. Kõik need küsimused, mis siin saaliski kerkisid, olid ka komisjonis diskussiooni ajal. Nii põhjalik arutelu siiski ei olnud. Riigireformi probleemkomisjoni esimees Tanel Talve tutvustas otsuse eelnõud ja selle saamise lugu ka komisjonis. Ja komisjonis kerkis rohkem, võigimini kerkiski kaks põhilist sellist teemat. Ühe tõstatasin ma ise ja see tuli ka siit välja mõja pinginaabri küsimusest, ehk kas selle otsuse eelnõu võiks olla mõni teine ja kas riigireform ei võiks olla selles otsuses ehk riigi uuendamine. Ja ma arvan, et riigi reformim laias tähenduses kindlasti on lõputu protsess ja ei lõpe kunagi. Ja nii nagu siin vastas Tanel ka meile komisjonis ja eks ta oli ka täpselt samamoodi ka meie riigireformi probleemkomisjonis, mille liigemaga olen, ju tegelikult saamislugu selle nimel just see, et siin nähaksegi laiemalt seda riigireformi. Samas olen ma ka nõus ja ka olulis tähtsa küsimuse arutelul juunis, me olime eelmise aasta juunis siis Artu Aasaks sama meelt, et tegelikult riigireformil peaks olema kitsas tähenduses ka algus ja lõpp ja selles mõttes ehk see on rohkem täitevvõimu küsimus, kus tegelikult tulebki kindlalt mõõta seda asja, kindlalt seada konkreetsemalt rakenduslikud eesmärgid ja neid ka siis tegelikult selle perioodi lõpus innata. Ja tegelikult see nüüd ei olnud küll komisjonis, aga lisan siia, et see on ka tänase valitsuse poolt kinnitatud riigireformi tegevuskava, kus on täiesti kindlad neli mõõdikud, mida saab mõõta, saab arvuta selle üle, kas need mõõdikud on vähe ambitsioonikad, aga seda võib siis järgmises tegevuskavas tegelikult muuta. Teine teema, millest ka käsitas siin, mu hea kolleeg Jüri Adams, oli siis see, et ta tegelikult tõstatas teema, et komisjon, ehk riigireformi komisjon igati hea ja töötab positiivselt, on positiivne asi, aga Jüri Adams tõstatas siis teema sellest, et kõnealune eelnõu probleemiks on õigusliku ja normatiivse sisu puudumine ja
kolleeg siis märkis, et kas seda ei peaks tegema mõnes teises vormis, mitte otsuse vormis, kas või näiteks deklaratsiooniga. Küll natuke eelpool, aga põhimõtteliselt kokkuvõtvalt sellele teemale pani siis minu arvates punkti komisjoni esimees Marko Pomerants juba tükmad enne arutelu päris alguses ja tema märkis, et riigireformi ja halduse põhialust menetlem Riigikogu otsuse eelnõuna formaadis ei ole võib-olla kõige sobilikum, aga komisjoni esimees arvas, et samas ei ole ka hetkel ühtegi paremat lahendust. Ja komisjon tegi lõpuks ka menetluslikud otsused, kolm nendest konsensusega, mida kandsid Marko Pomerants, Jüri Adams, Jevgeni Ossinovski, Tiit Terik, Igor Kravtsenko ja Helmut Hallemaa. Ja need olid siis ettepanek võtta eelnõu täna päevakorda, määrata ettekandjaks teie ees seisja, põhiseaduskomisjoni liige ja teha ettepanek määrata eelnõule muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 11. veebruar 2019. aastal kell 10, kui me eelnõu esimese lugemise lõpetame ja ühe vastuhäälega, milleks oli Jüri Adamsi hääl, teeb komisjon ettepaneku eelnõu esimene lugemine lõpetada. Aitäh! Aitäh ettekandjale! Küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised fraktsioonide esindajaile. Palun, Arto Aas, Reformierakonna fraktsiooni nimel. Aitäh, hea Riigikogu. Iseenesest pole selles dokumentis midagi halba, seal ei ole rumalaid või kahjulike mõtteid, aga ja kahjuks see dokument ka ei tule, aga opositsiooni esindajana kindlasti tahaks enamat. Ja lihtsalt valgustades seda köögipoolt mõned nüansid, see komisjon on töötanud nüüd siis 2 aastat ja tulemuseks on 2 lehekülge, et kindlasti ei saa öelda, et see tulemus oleks väga silmapaistev või et see töö oleks olnud nüüd ülimalt intensiivne. Muidu see sama dokument oli suures osas valmis juba kevadel, eelmise aasta kevadel, jah. Aga siis me otsustasime, et see ei ole ikka päris see, mida tahaks ja see ei laua sahtlisse, kuniks ta siis nüüd vahetult enne valimisi laua sahtlist välja võeti ja ikkagi siia Riigikogu ette toodi, et oleks midagi ette näidata. Et inglise keeles on ütlus too little too late, ehk siis natukene liiga vähe ja liiga hilja seda kõike ja eelkõige see tõttu, et juba käesoleva või praeguse Riigikogu koosseisu jaoks ta praktilist väärtust ei oma. Ta võetakse vastu tõenäoliselt eel viimasel tööpäeval. Järgmise Riigikogu jaoks küsitav uus mandaat, uued inimesed, uued ideed. Uuel valitsusel samuti kindlasti oma programm. Kas see dokument selle hetkel üldse mingit väärtust omab, täna ei oska öelda. Et just selle praktilise väärtuse küsitavus on minu jaoks kõige suurem puudus. Sest et me oleme küll nendes komissionides teinud, oleme teinud isenesest ju tööd. Meil on olnud väga huvitav, väga palju huvitavaid kohtumisi, palju huvitavaid esinejaid. Aga see resultaat ei pruugi tingimata sellest parem olla, sest nagu me teame, riigi ehitamine on juba aastakene pausil, nagu Jevgeni Ossinovski ise tunnistas eelmine aasta. Ja kui me nüüd vaatame seda dokumenti ja mõtleme, et kuidas ta meid tulevikus või ka praegu peaks mingite keerulisemate küsimuste puhul aitama. Noh, näiteks, vaadake neid põhimõtteid ja esitage endale mõned lihtsamad küsimused. Kas riigipalgaliste töökohtade maale viimine on selle dokumendi järgi õige otsus või vale otsus? Kas riigipalgaliste arvu kärpimine üldse on õige otsus või vale otsus? Või lihtsam küsimus tänases päevas, kas keskkonnainspektsiooni ja ameti ühendamine on õige otsus või vale otsus? Või kas näiteks nende maanteameti punktide sulgemine väikestes maakohtades ja nende teenuste asendamine digitaalsete teenustega oleks õige otsus või vale otsus? Ühe punkti järgi otsides tõhusust, efektiivsust, peaks loomulikult kõik need
teeninduspunktid kinni panema, vaatad teist punkti, et Eesti riik tagab inimestele olulised põhiteenused nende elukohas kõikjal Eestis, siis tekib selline tunne, et peaks neid punkte juurde tegema. Nii et mina kardan, et ühes küljes see üldistusaste oli justkui mööda pääsmatu, et kõik oleks nõus ja et me üldse millegi jõuaks. Teises küljes see üldistusaste on nii suur, et tegeda praktilistes ja keerulistes riigireformi küsimustes meid väga palju edasi ei aita, sest et oponendid näitavad näpu ühele punktile ja proponendid teisele punktile. Nii et ei pruugi olla sellel dokumendil pikka edukat eluiga ja ma arvan, et isenes kogemuse võrra saime jälle rikkamaks, et sellised erikomissionid on olemas, neid võib teha, aga võib-olla on praktilisem ikkagi teha töörühmasid. Näiteks nagu eelmise valitsuse ajal oli põhiseaduskomissioni juures üks töörühm riigireformi huvilistest, kes ka neid aluseid välja töötasid ja võib-olla sellise erikomissioni ja nii pika elueaga erikomissioni tegutsemine ei olegi vajalik. Ja kurb on muidugi see, et kui me vaatame ka, mis praegu toimub, palun 3 minutit juurde. Mis ka praegu Riigikogu komissionides ja Riigikogu suures saalis toimub siin vahetult enne valimisi, siis ega selles dokumendis kindlasti midagi sisse ei ole võetud. Kas või punkt, mis räägib heast õigusloome tavast või kaalutletud otsustest, ei ole mõtet tõsiselt rääkida. Minu arust see, mis praegu Riigikogu komissionides toimub, on ju pehmetades anarhia. Siuke tunne, et peale 3. märtsi saabub vee uputus, et kedagi huvita, mis edasi saab, et saaks praegu ainult kuidagi silma paista ja mingid linnukesed kirja. Komissionides algatatakse täitsa müstilisi ettepanekuid ilma igasuguse mõjuanalüüsita või kaasamiseta ja nii edasi. Et kindlasti ei saa öelda, et siin oleks selles dokumendis mingi mõju juba praegu selle protsessil olnud. Või kuidas, räägime, et vähem reguleerida, samas valitsus annab meile veel 4 nädalat enne Riigikogu töö lõppu üle, ma ei tea, 6 seaduseelnõud, mida peaksime menetlema kiirkorras, mitu lugemist ühel nädalal. Mis asi see on? Reaalne elu on absoluutselt teises suunas. Ja me võtame siin sellise paatusega vastu riigireformi aluseid. Et tööd sai tehtud ja paber valmis, aga ma kardan, et kui me ise siin tõsisemalt ei suhtu nendesse teemadesse, siis reaalne eluga ei muutu. Aitäh. Sotsiaaldemokraatliku fraktsiooni nimel esineb Eiki Nestor. Austatud aseesimees, head kolleegid, ma toetan just, et see komissioni töö on kokku võetud otsuse vormis, kas või sellel lihtsal põhjusel, et kes siis teab, kus keegi kummal pool järgmises Riigikogus istub, aga kui on Riigikogu otsustanud, siis saab kõigile neile pretensioonidele, mida eelkõneleja praegu rääkis, ka viidata ja öelda, et aga Riigikogu on otsustanud ju nii. Ja ma tahan komissioni kiita kõigepealt selle eest, et lõpuks jõuti konsensusele ja minu meelest on see dokument oluliselt parem kui see, mida sihtasutus meile pakkunud on. Ja see oluline paremus seisnebki selles, et selle dokumendiga püütakse ka jõuda kodanikuni. Ehk riik ei ole asi iseneses, riik on kodanike jaoks. Ja see oli minu mõelest selle sihtasutuse dokumendi kõige suurem viga. Kuigi paljud selle ettepanekud on minu mõelest lausa suurepärased, siis jäävad nad ikka tiirlema ringi Riigikogu, president, valitsus, omavalitsused, võib-olla veel advokaadibürood ja sealt kaugemale välja ei läinud. Ja kõige kurvem oli, et kuigi nad ka valmistasid minu mõelest oma dokumenti pikalt ette ja ilmselt mingi vana kogemuse põhjal pandi ka kuskil viltu, siis eesmärk ja tulemus olid nagu oma vahel vastuolus, et neid näiteid sihtasutuste soovitusest on palju leida. Et tuleks parem pöörde sooritamiseks, tuli vasak suuna tuli sisse lülitada ja kahjuks nad neid vigu ei suutnud kuidagi vältida. Lisaks veel siis soov meeldida, et ma jätkuvalt vaidlen
suure ja tähtsa arvamusega. Nimelt osad arvavad, et kui teid siia 4 aastat tagasi valiti, siis panite tähele, ust ju väljapoolt kinni ei keeratud. Ja nii ei ole ka kunagi tehtud, uskuge mind, alates 7. Riigikogu koosseisust on uksed alati olnud lahti. Aga kuidagi püütakse jääta muljet, et need inimesed, kes siia tulevad, ei tea elust mitte midagi. See oleks õige, kui uks oleks lukus. Liiatigi lähenemine tulud-kulud, mis lõppkokkuvõttes võib viia selleni, et meie suuruse riigi puhul selgub, et kas see majanduslikult kõige mõistlikum tegevus on ja see on üleüldse üks kõige rumalamaid arutelusid meil üldse. Antud otsuse eelnõu puhul pean vajalikuks eriti kiita selle punkti 2 võimude lahusust ja tasakaalustatust, mis on põhiseaduslikus assamblees suurepäraselt paika pandud. Paremini ei saagi, see töötab Eestis, seda muuta ei ole vaja. Meil ei saa tekkida vaidlust parlamendi ja presidendi vahel. Ühesõnaga presidendil puudub üldse sõnaõigus öelda, kas piiri ehitada või mitte või millist piiri. Ja lõppkokkuvõttes, kui vaidlus parlamendiga tekib, siis meil ka maksuamet töötab edasi ja riiki seisma ei panda. Selliseid rumalusi meie põhiseadus ei luba ja nendest põhimõtetest tuleb ka kinni pidada tulevikus. Küll aga ei saa riik kaasaegses maailmas paigal tammuda, vaid peab kogu aeg arenema. Siin ma pean öeldama, meil on palju teha, kuna kõik vaatavad meie peale ja ausalt öeldes suhtlus muude riikidega annab tunnistust ikka sellest, et me oleme oma selle riigi kaasaegse riigi ehitamisega väga pikalt ees. Ja kui nüüd tulevikus ka minnakse juba seda teed, et perre lapse sünni puhul saab perekond siis elektroonilise sõnumi, et palju õnne, kas see aadress uuele Eesti elanikule on sobilik, kas see pangaarve peretoetuste ülekandmiseks on õige, lõpuks küsimus ka, mis on maimukese nimi, aitäh juurde, ot nii peaks riik hakkama kodanikiga tegelema. Palun lisaaega. Palun 3 minutit juurde. Ja kindlasti puudutab see nii mitmeidki asju, mis meil nagu täna teoreetiliselt on vastu võetud, aga kuidagi ei tööta. Et, kas või see õigusselguse põhimõtte või seadusloome põhimõtte. Vabandagu nüüd mind kõik endised ja praegune keskkonnaminister, ma toon näite keskkonnaministeeriumi alalt, kuigi te saate kõik aru, kellest ma räägin. Et minu jaoks kõige suuremad absurdsused siia Riigikogu saali on need, mille pealkiri kõlab umbes nii. Looduskaitse seaduse muutmise sulgudes lillede õitsemise seadus. See on sellist rämpsu meie õigusloomesse vaja ei ole ja ma jätan siin kohal nimetamata, kes seda toodab. Kui niimoodi hingelt võtta, siis mulle väga meeldib, et konsensuseni on jõutud ja võib-olla oma maitse järgi oleksin lootnud ka rohkem sõna kodanikuühiskond ja avatus. Nad on lõppkokkuvõttes ilusasti siin seletuskirjas kirjas. Ma usun, et järgmine parlament nendest ka lähtub. Ja lõpetuseks tänan komissioni hea tööst, kutsun teid kõiki seda dokumenti otsusena just vastu võtma ja nendin, et riigireform tõesti on pidev tegevus. See ei lõppe mitte kunagi, nii kaua kuni on ka riik, nii kaua on vaja teda uuemaks teha. Jüri Adams, Eesti Vabaerakonna fraktsiooni nimel. Aitäh, istungi juhataja. Ma paluks kohe ka lisaaja. Palun 3 minutit juurde. Lugupeetud rahvaesindajad, siin on vaja rääkida ilmselt vähemalt 2 ala teemal. Üks on see, mis on meie ees. Meie ees on otsuse eelnõu ja Andres Herkel juhtis oma küsimustes tähelepanu, et selliselt see ei sobi olla olema otsuse eelnõu, siin ma olen
isand Nestoriga erineval arvamusel. Ma arvan, et see peaks olema, kui ta sellisel kujul vastu võtta, olema deklaratsiooni või avalduse eelnõu ja seda peaks vähemalt ühes küsimuses muutma. Nimelt, nii palju kui ma aru saan, siis see komisjon on koostanud väga pika ja kvaliteetse raporti. Ja nüüd kõigepealt selle raporti olemasolu siin ei nimetata, mis minu arvates on teatud, noh, see ma ei nimetaks seda kuriteoks, aga see on siiski teatud ebakompetentsus, sellepärast, et oluline oleks ütelda kõigile ajakirjanikele, poliitiko huvilistele, et palun, selline raport on olemas, lugege seda. Nüüd, meil on varem olnud, see Riigikogus on varem võetud vastu otsuseid, mille konstruktsioon on umbes selline olnud, et kui üks komisjon on koostanud raporti, siis otsustatakse raport heaks kiita. See oleks nagu see õige formaat sellisele otsusele ja siis oleks see tekst võiks olla kas ees või järel sõna vastavalt ja sobiks suurepäraselt paika. Aga nüüd nagu ta on otsusena, siin tekib terve rida küsimusi alates pealkirjast. Ja näiteks minu jaoks ei oleks probleem, kui see on avaldus või deklaratsioon hea halduse põhialustes. Selle pärast ma arvan, et enam vähem me saame aru kõik Eestis, kes poliitikas teemadel üldse räägivad, omavahel leiame võimaluse aru saada, mis asja me mõtleme hea halduse all. Aga mida me mõtleme riigireformi all, seda ei tea keegi siia maani ja mitte mingisugust tõenäosust ei ole, et lepitakse kunagi kokku, mida selle all mõtelda. Ma ei tea, kas kõigile on see teada, kus see sõna tuleb. Ma igaks juhuks kordan siit kõnepuldist üle, see sõna tuli kasutusele enne sõjaaegse Eesti Vabariigi selle perioodil, kui meie valitsemist juhtis Konstantin Päts ja tal kandis mitmesuguseid ametinimesid, algul riigivanem, siis riigihoidja, lõpuks president ja tema valitsemise aastatel toimus väga palju mitmesugusi muudatusi. Neid kõiki kindlasti ei saa pidada riigireformiks, aga siiski need inimesed, kes püüdsid tähelepanu juhtida, et see, mida Päts valitsustega tegi, et see on õige ja vajalik, need hakkasid teatud hellitavalt või kiitvalt nimetama kõiki neid olulisi riigikorralduslike muudatusi, kaas arvatud uue põhiseaduse tulek, uue või ütleme vana tsaariaegse valimisseaduse tagasi tulek ja muid asju hakati nimetama riigireformiks. Paraku sõnadega on see, mida on üks tuntud ladina vanasõna, ma ei tea, kes keegi toonud meie ajani, aga on selline, et nomen est omen. Et nimetus on ka ennustus selle asja sisu kohta. See nõnda nimetatud riigireformi periood eelmises Eestis oli kandud kahest põhimõttest. Üks on, ärme läheme edasi, vaid läheme tagasi. Antud juhul see oli siis Vene keisririigi korra juurde ja teine asja, mida me teame, et selle tulemusena saavutati kodanike üsna suur apaatia Eesti riigi toimimise vastu. Nii et selle sõna kasutusele võtta algusest peale on olnud halva tähendusega ja ma olen mitmel korral ütlenud, et mul oleks palju lihtsam ja ilmselt paljudest teistest, kui me räägiksime asjast, aga mitte ei räägiks riigireformist, mille tähenduses ei ole kokkuvõtmist. Nüüd siin härra Talve rääkis, et asutas väljendit suur kompromiss Riigikogus
ja väitis ka seda, et komisjonis oli erakondade vaheline koostöö. Ma arvan, et komisjonis oli tõesti hea tööõhkkond ja inimesed, kes seal tegelesid, said omavahel hästi läbi. Ma arvan, et sellest ei saa teha järeldust, et see oli erakondade vaheline hea koostöö. On nende inimeste vahel küll. Nüüd, et kas on kompromiss Riigikogus ja on tõsiselt mõtlema, et mis on selle kompromissi sisu siis. Kui see kompromiss on selline, et öeldakse, et me ei hakka Eestile kirjutama uut ja teissugust põhiseadust, siis selline kompromiss siin kõlab küll. Aga kui me ütleme, et me ei muuda Eesti riigikorda näiteks otsedemokraatiat massiliselt harrastavaks, siis sellist kompromissi ei paista olevat. Ei paista olevat ka sellist kompromissi, et kehtiva põhiseaduse ebaõnnestunud kohad ära parandada. Nii, no milles veel võib olla? Kompromiss selles, et kui me sellest õnnetust riigireformi sõnast ei pääse, siis me ütleme, et see ei ole see riigireform, mida härra Raidla oma kaaslastega teevad. Me eristame neid, et see siin rääkides on siis selline riigireform, millega kaasnevad hea halduse põhimõtted. Sisuliselt tähendab see seda, et me ütleme, et muudame sõna riigireform tühjaks sõnaks, mis ta juba ongi, ja hakkame tegelema hea haldusega, mis on hästi mõistlik tegevus, sellega on vaja tegeleda. Nüüd, kui need on need asjad, mis on nüüd siin otsuse eelnõu preambulas, on neli punkti: keskenduda olulisele, lahendada probleemid kiiresti, loobuda ebavajalikest tegevustest ja loobuda liiksest halduskoormusest. Nüüd esimese kahe kohta minu viimase 4 aasta kogemus on see, et Riigikogus ei üritatud lahendada ühtegi olulist probleemi ja kindlasti ei üritatud ühtegi tõsist probleemi lahendada kiiresti. Nüüd ülejäänud küsimused on tegelikult selle, et milles ei ole saa iial olema poliitilist kokkulepet, et millised tegevused on vajalikud või ebavajalikud, või teine asi, kuidas täpselt loobuda halduskoormusest. On olemas selliseid näiteid, küll olnud, minu kõneaeg hakkab läbi saama, teemast võiks palju rääkida, aga tänan tähelepanu eest. Rohkem sõnavõtusoove ei ole. Juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 777 OE esimene lugemine lõpetada. Määran eelnõule muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 11. veebruari kell 10:00. Head kolleegid, tänane istung on lõppenud. Soovin head ja toimekat tööpäeva jätku. Siin suures saalis kohtume homme kell 13:00.